Tuzaan caan ah i bantukin kan nunnak lam a kan hruai i a sunglawi tukmi caan a kan hrawmhtu kan biakmi kan Pathian a min thiangthar ṭhat um ko seh. Tuzaan caan ah kan dihlak in i hrawmṭi awkah ka duhmi tlangtar cu kan tonmi harsatnak nakin Pathian nih a kan dawtnak hi a ngan deuh. Kan tonmi harsatnak nakin Pathian nih a kan dawtnak hi a ngan deuh ti hi i hrawmṭi hna sih ti ka duh i cu he pehtlai in Cathiang van rel ka duhmi cu Psalm number 121 pakhatnak in pariatnak tiang kha a si. Leika hmun ah hin a rel in ka van rel dingmi cu pakhatnak, pahnihnak, cucun pasarihnak le pariatnak kha ka van rel lai. Cucu a rel in ka van rel lai. Tlang khi kei cuan hna i khuazei in dah bawmhnak ka hmuh lai ka ti. Bawmhnak ka hmuh dingmi cu Bawipa sinin a ra lai. Van le vulei sertu a simi sin cun a ra lai. Bawipa nih ṭihnak chungin an huhphenh lai i him tein an chiah lai. Atu in zungzal tiang na chuahlei ah siseh, na luhlei ah siseh, an zohkhenh zungzal lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hi te hi tuzaan caan ah van i hrawm awk ka duhmi si i thin kan thinlung thlacamnak te he a bia zong ruat ṭi hna sih ti zong kha sawm ka van duh hna. Salm cauk hi kan zoh tikah ca Salm ca a ṭialtu hi a min a langhtermi cu pasarih a si. Le hngalh lomi tiin a timi hi pakhat ai tel i a ṭialtu hi cu zat set ti si loin phun riat in a langhter. Le ka zawn ah pakhatnak cu David nih hin a rak ṭialmi hi a tam cem khan in a langhter i a ṭialmi dihlak hi an zoh tikah 73 hi fiang tein kan hngalh i a au thluamthlam i van zoh tikah 75 hrawng hi David nih hla a rak phuahmi siseh law a dawh tiin an langhtermi a si. Cun pahnihnak ah cun Asap an timi pa nih hin pahleihnih fung 12 hrawng hi cu rak phuah ve seh law a dawh an ti. Cucun pathumnak ah cun the son of the sons of Korah timi nih hin fung 11 hrawng hi cu rak phuah seh law a dawh tiah an langhter. Cucun Haman timi pa nih hin fung khat cu a phuah ve an ti. Solomon nih fung hnih hrawng hi cu rak phuah seh law dawh ti le pin lei ah an phuahmi a caang pawl khi a langhter. Cucun Moses nih in fung khat 90 nak khi vei amah phuahmi a si tiin an langhter. Cun Ethan timi the Zakret timi pa nih hin fung khat hi a rak phuah ve an ti. Cucun aho set nih dah a phuahmi a si ti hi an hngalh lomi hi 40 le fung 48 hi a si. Le hi chungah hin tuchun ah kan relmi 121 i aho nih dah a phuahmi a si hnga tiah David nih a phuahmi bak a si ti fiang tein langhmi chung ah ai tel lo. Sihmanhsehlaw a tang ah ka van langhtermi ka zawn ah a tang te ah ka van langhtermi website chung i hearthejoys.com timi ah Rebecca nih cun hihi a sining zoh tikah hin a biahman ning le a biachim ning kan zoh tikah hin David nih a phuahmi hla a si ve ko tiah cun a langhter. Le cucaah cun a hngalh lomi ti mi ah khin David nih a phuahmi ah a van bunh ve i cute cu tu caan ah kan i hrawm dingmi Salm ca te hi a si ti kha van chim ka duhmi si. Pakhatnak ah a chimmi cu a vei ah a hme pakhatnak ah fung fung khatnak ah a van langhtermi kha tlang khi ka hei cuan hna i khuazei in dah bawmhnak kha ka hmuh lai tiah tlang kha kei cuan hna tiah a ti. Hika zawn te ah hin tlawmpal te van lak ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih nih Samaria nu sinah bia a rak ruah lio ah khan ti kha a rak hal i ti a pek. Ti a pek le cangka tlawmpal ah a chim ṭhanmi cu tuchun ah ti an haltu hi ahodah a si i mi zeisat dah a si ti hi hngal law cu vei ah keimah sin tu an rak ka hal hnga a ti. A van peh ṭhanmi cu zeidah a si ti si ahcun nang nih ti na ka pekmi cu ka din hi atu tlawmpal ah ka hal ṭhan a ti. Sihmanhsehlaw keimah nih kan pek hnga dingmi ti cu na din lai in na ti a hal ti lai lo ti kha a ti. Tlawmpal ah van peh ṭhanmi cu zeidah a si ti si ahcun Johan a ngan 4 21 24nak ah a van langhtermi cu Jesuh nih cun a thawh i minu ka chimmi hi zum a ti. Mi nih pa cu hi tlang ah siseh Jerusalem ah siseh an biak lo caan kha a phan lai a rak ti. Hi salm kong hi hi salm chungah hla rak phuahmi tlang hna khi ka hei cuan i a timi kha Judah mi hna nih an rak vei anmah chan lio ah zeitindah an rak hman ti si ahcun Jerusalem theng tlangcung theng ah biakṭheng va tuah i thla va cam i cuka hmun lawnglawng ah cun Pathian a um ti bantukin an rak ruah. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in hika hrawng ah hin the pilgrim ti si i tlang hna kha cungah biaknak biakṭheng an rak ser i cuka hmun lawng ah cun Pathian biakchawnh phung a si tiin an rak ruah caah Jesuh Khrih nih a chimmi cu Jerusalem ah siseh tlang hna ah siseh Pathian biak lo caan kha phan lai ti kha ti i cucu a rak langhtermi te kha tawite van langhter ka duhmi si. Jeremiah a ngan pathum a me 23 ahcun tlangpar i tuahmi biaknak sin khin bawmhnak zeihmanh a ra lai lo i tlangsang cung i au lengmang zong ah khin zeihmanh an ra lai lo a ti. A ngaingai ti ahcun Bawipa kan Pathian chung lawngah hin Israel khamhnak cu a um ee a ti. Kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. Le kannih Chin miphun hi hei ti ko sih law Pathian dawtnak Pathian nih a rak kan kawl i vun rang hna hmang in kan rak hngalh hlan kan rak theih hlan ah hin lung a lian deuhmi paohpaoh hi an rak biak i cucun thingkung a ngan deuhmi hna zong an rak biak i vulei a tlami hna zong kha an rak biak i cerh hna zong kha a rak bia vemi kan rak si. Le kha bantuk khan Judah mi hna zong hi hmun kip ah tlangpar deuh ah lungsang deuh ah Jerusalem lawngah sinakok lawngah ti bantukin an zumhnak kha a rak kal vemi a rak sinak kha hika zawn ah hin Salm chan lio zongah hin David chan lio zongah hin cucu an rak hngalh an rak ruahmi a si ve ti kha van langhter ta ka duh. Pahnihnak ah a chimmi cu caang hnihnak ah a chimmi cu zeidah a si ti si ahcun hika hin bawmhnak ka hmuhnak ding cu Bawipa sinin a ra lai van le vulei a sertu a simi sin khan a ra lai ti kha amah lila nih a phiai pek ṭhan. Amah lila nih a phiai pek ṭhan. Hika zawn te ah hin tlawmpal te van langhter ka duhmi cu Salm 24 zong ah a chimmi cu a liannganmi siangpahrang cu ahodah a si? A liannganmi siangpahrang cu a ṭhawng i a nganmi raltuknak hmun in teitu a simi Bawipa kha a si ee a ti. Kha Hi chan lio ah hin Bible cahlun chungah tampi kan hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun milian ngan an timi hna hi a tam tuk. Kha lio chan ahcun zeidah a si ti a si ahcun Caesar siangpahrang pa hna nih zeitindah ti ti si ahcun vawleicung mi vialte nih hin keimah hi nan ka biak awk a si tiah biak ding ah khan a rak ti ve. Cucun Baal siangpahrang Baal a biami hna nih hin Baal sin lawnglawng ah hin ṭhawnnak, si khawhnak, tei khawhnak hi a um tiah an rak langhter ve i sihmanhsehlaw hika Salm ca chungah hin tlang hna sin zong in a si lo i midang biaknak i an biakmi Baal siangpahrang pa sin zong in a si lo i milian ngan a dangdang hna sin zong in a si lo hi bawmhnak kan hmuh dingmi cu Israel Pathian a lianngan Pathian sin lawnglawng in dawh hmuh ding a si hi ti kha a rak langhtermi a si. Pathumnak ah cun zeitindah a ti ṭhan ti a si ahcun caang thumnak kan van hmuhmi cu hupphengtu cu i ṭhang seh law ka tluk sawh ka tlukter sawh hlah seh a ti. Hupphengtu Pathian cu i ṭhang peng seh law ka tlukter sawh hlah seh a timi cu zeidah a si ti si ahcun kapkhat lei van chim si ahcun Minung cu thabat caan kan nei. Minung cu i hngilh caan kan nei, i din caan kan nei, damlo caan kan nei, lungretheih caan kan nei. Sihmanhsehlaw cu a kan bawmtu ding Pathian cu ai hngilh bal lomi Pathian a sinak kha langhter a duh ruangah hitin a van chimmi si. Phungthluk bia ngan pathum a hme 23 26 ahcun zeitindah a langhter ti si ahcun khi tikah himbawm tein na kal lai i na ke cu i chuih pah ai chuih pah lai lo, zeicahtiah Bawipa cu na na hnangamnak a si lai i na ke cu aa awhnak hnga lo amah nih an zohkhenh lai a ti. Kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Tuchun ni caan ah kan biakmi Pathian hi mi zeidah a si ti si ahcun, mi zeidah a si ti si ahcun, a derthawmmi, tluk a hmangmi, pial a hmangmi kan nunnak a kilveng i ding tein a kalter pengtu, a kan bawmtu, kan nunnak lam a kan hruaitu a sinak kha Salm nih hla a rak phuahmi si. Cucun pathumnak ṭhiam i a timi kha a van bawmh ṭhanmi cu zeidah a si ti si ahcun Isaiah 27 ah, Isaiah 27 pakhatnak ah a timi cu, cu ni ahcun ti Leviathan rulpi aa kualh in aa kual i a ngerh in aa ngerhmi rulpi kha dantat awk le rili chung i a ummi rulpi kha thah awkah a ṭhawng i a har ngaingaimi vainam kha vainam kha Bawipa nih a hman te lai ee a ti. Kha cucu zeidah a si ti si ahcun Eden dum chungah sualnak chungah rulpi thlemthluknak in kan rak tluk i a thi, sualnak ah kan nunnak thlarau in a thimi kan rak sinak chung khan a kan chanchuahnak hnga ding kha Isaiah nih a rak chim chungnak kha si. Nifatin kan nunnak ah kanmah le kanmah kan taksa pum nih a ruah tawnmi, a tuah tawnmi, tluk a hmangmi, a der a thawmmi kan sinak chung kanmah tein zeihmanh ai tuah kho lomi kan sinak chungin Fapa Jesuh Khrih a dawtnak nih a kan khamh lainak ding kha hi Salm chungah a rak ṭialmi hi a langhtermi a si. Nifatin kan nunnak ah Jesuh Khrih nih cawnpiaknak a rak neih tik hna zultu hna nih an fian khawh lomi cu vulei pennak ca lengmang ah an rak ruah. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a chimmi cu Calvary tlang cungah a thi te lai dingmi luatnak kan hmuh i zungzal nunnak kan co dingmi thlarau nunnak ca ding a rak chim chungmi vialte kha a si. Cucaah cun Baibal ca chungah kan cawn tikah an chimmi cu Salm hla hna hi a ti. Messianic of Psalm an ti. Jesuh Khrih a rat lainak hnga ding a rak phuah chungmi, a rak hlawi chungmi, a chim chungmi lawngte kha a si ee tiah an langhter. Cucaah cun Salm caṭialtu nih a ṭialmi 121nak pathumnak hi a kan tluknak hnga lo ding, a derthawmmi minung kan pialnak hnga lo ding, kanmah nih ai veng kho kan si lonak chungin Fapa Jesuh Khrih in miluat a kan siternak hnga ding, a kan vennak hnga ding kha a rak chim chungnak a si ee tiah van langhter ta ka duhmi si. Salm 127nak ah a chimmi cu inn satu nih inn hi a sak ko hnga ti. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a sakpi lo ahcun santlai lo a si ti. Cun khuavengtu nih hngilh loin khua hi a ven ko hnga nain Bawipa nih a venpi lo ahcun santlai lo a si a ti. Cucaah cun nifatin kan nunnak hi kanmah lei cu kan thih lawnglawng ah hin Bawipa lei rianṭuannak a rak cawlnak kha hihi a langhtermi a si. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah keimah nih ka tuah khawh, ka ṭuan khawh, ka ti khawh, kai veng kho, keimah nih cuticun ka ruah caah a si ti hi chim ding rak si loin Bawipa thawng lawnglawng in a si ti kha kan nunnak ah kan hngalh zungzal i Bawipa kan thangṭhat khawhnak hnga ding kha Salm nih a rak kan cawnpiaknak a bik in a langhtermi a sinak kha van chim ka duh vemi si. Palinak le panganak ah a timi cu Israel hupphengtu cu a ngu bel lo i aa hngilh bel lo a ti. Bawipa nih a kan ven ko lai, nangmah huhphenh awkah na pawng in an um hnawh zungzal ko ee ti. Kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. A pemh cangmi. Hi pa nih hla a phuah tikah hin amah bak nih a nunnak in a rak pal vemi raltuknak a ṭih a nung tukmi Philitin hna kut chungin ṭih a nung tukmi ral a phunphun an rak tonmi chungin luatnak a rak petu hna Bawipa a si kha a langhter. Hika zawn ah tlawmpal te van chim ta ka duhmi cu David a nunnak hi Bawipa nih a ngakchiat lio te ah chiti a rak thuh. Sihmanhsehlaw cu chiti a thuhnak in siangpahrang a si hlan ah a tonmi thil vialte kha kan zoh tikah buaibainak, harsatnak le dumdawinak lawngte kha a rak ton ve. Kapkhat lei van chim cun challenging khi zei kan ti la rak dohdalnak lawngte a nun ah ton. Pakhatnak ah a u le ral rawl ka chan hna lai a ti i voidang a kal kel ning in a kal ko nain cuka hmun ah cun Pathian khuaruahhar rianṭuannak kha langh ai duh caah David nunnak ah challenge a rak tuahnak kha kan hmuh. Goliath a au i Goliath nih a timi cu hi bantukin tuchun tuni caan ah hin zei ruangah dah hitin nan um ko? Rak chuak law nan mi lakah a ṭhawngmi pakhat in rak ka thim u law cu pa he cun kan i do lai i amah nih a ka tei ahcun ka mi vialte he nan sal an si lai i keimah nih ka tei ahcun nanmah kha kan sal nan si lai ti au zungzal ve. Cucu nifatin kan nun ah kan ton vemi nunnak a si. Kha tlawmpal ah aw cu ral cu a van tei i Goliath cu Bawipa ṭhawnnak in a van tei tikah mi zapi nih hlan sakmi cu Saul nih thongthong, David nih sangsang thangṭhatnak an van co cang. Nifatin kan nunnak ah hin thangṭhatnak kan timi zong hi kan co ve tawn. Mi nih chimthiamnak anih nih anih cu cuticun khati kan ti kha thangṭhatnak chimthiamnak kan to caan zong hi a um ve tawn i mipi au aw zoh in a nungmi hna nih cun hnahchuahnak lungfahnak kha a rak chuak ve. Saul nih zeitindah ti? Hitin maw keimah a ka lonhtu pa maw a chuak cang? Keimah nakin maw cungsang deuh in an cawimi a um cang ti kha a hngalh tikah Saul nih cun thah ding in a dumdawinak kha kan hmuh. Sihmanhsehlaw David nih cun a cungah zeitik hmanh a harsatnak pek ai tim lo. David nih harsatnak pek ai tim lo. Cucu Bawipa nih a nunnak chiti a thuh i Bawipa nih a thimmi, Bawipa nih a dawtnak a hngalhter cangmi nunnak chungah chiti a thuhmi chungah a rak i phum cangmi teinak kha a rak hrawmhnak kha si. Le cucaah cun zeitik caan hmanh ah minung in kan ba tawn ko nain kan biakmi Pathian, kan zumhmi Pathian cu zeitik hmanh ah ai thleng bal lomi Pathian a si. Zeitik hmanh ah a dawtnak a hmunhtertu Pathian a si ti kha a langhtermi a si. Isaiah 25 palinak ah a langhtermi cu sifak rethei bawmtu ngei lo nih khan an in fuh i harnak caan ah him tein na umter hna. Thlichia a hran tikah an i dornak na si i ni a linh tikah an ngai dem na si e. Kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah hin hi nih a langhtermi cu aho hi dah tuchun caan ah kan fuh awk a si? Aho sinah hin dah kan lungretheihnak, aho sinah dah kan tonmi thil hna hi kan chimh cem awk a si ti kha a langhtermi a si. Cucu a tang deuh ah van fianter ka timh te ka timh i ka van lan ṭhan rih lai i paruknak ah a timi cu zeidah a si? Chun ah ni nih harsatnak an pe lai lo i zan ah thlapa zong nih harsatnak an pe lai lo a ti. Isaiah 49 pahranak ah zeitindah ti? Zeitik hmanh ah an ti a hal lai lo i an rawl a ṭam lai lo. Nilin le thesalin nih khan retheihnak a pe hna lai lo. Zeicahtiah annih cu anmah a dawtu hna nih khan a hruai hna lai i cerhti umnak hmun ah khan a hruai hna lai. A ti. Kan biakmi kan Pathian a min thiang ṭha ko seh. Israel mi hna nih an i ruahchan ning ah cun Israel mi hna nih an ruah ning ah cun Hi sal sinak in kan chuak lai i hi sal sinak in kan luat lai i zalong tein kan um lai ti an ruah hna in Bawipa nih a dawtmi miphun a thimmi miphun hna an nunnak in sunparnak co a duh caah an hnabei a donghter hna. An rawl a ṭamter hna, mana na cawm hna. Tihal in a umter hna sihmanhsehlaw a hakmi lungpi chungin ti a chuahter i tiriam tein ti a dinter ṭhan hna. An hmaiah khuaruahhar in rili sen ai suang, sihmanhsehlaw Bawipa nih leicar bantuk ah a kalter ṭhan hna. Zei ruangah cuticun a tuah hna? Ka umpi ko hna ti kha hngal zungzal hna seh ti a duh hna caah a si. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Salm 91 panga paruknak ah cun zan i a chuakmi ṭihnung hna kha na ṭih hna lai lo. Chun ah ruah phak lo in a chuakmi cantiang zong kha na ṭih lai lo. Mui lak i a ummi ral zong kha na ṭih lai lo i chun ceu i mi a that cuahmahmi ngal eu zong kha na ṭih hna lai lo a ti. Cu lak na kal zong ah cun him tein na um lai a ti. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Hika zawn ah hin pasarihnak ah kan van lan lai i pasarihnak ah pasarihnak ah Bawipa nih ṭihnak chungin an huhphenh lai i him tein an chuahter lai ti. Israel mi hna nih an rak i palhmi cu zeidah a si? Bawipa kha an bia kan chawnh i biakṭheng ah an kal i an bia kan chawnh i Bawipa nih ral va tu a ti hna a fial hna paohpaoh ah teinak a pek zungzal hna, teinak an hmu zungzal. Sihmanhsehlaw minung sinak in hi ram cu hi miphun cu mi tlawmte mi hmete an si ko caah kan tei ko hna lai tiah Bawipa biakchawnh loin an kal tikah ai khuan va tuk i awlokchong vansang phirphilek loin an rak kir i ngaihchihnak in an khat ti kha kan hmuh. Hi nih a kan cawnpiakmi cu zeidah a si ti si ahcun Bawipa nih zeitindah a ruah hnga? Ka himnak Bawipa nih a ka luattertu Bawipa nih tuchun ah i bantukin a ka cawisangtu Bawipa lamhruainak chung ka ruat loin keimah nih ka tuah khawh ti i kan nunnak kan hman tuk ah hin kan i ruah lomi thil kan zawn a phak tikah kan i muai cawk loin kan nunnak vei a vui hram tawn. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah Bawipa nih a dawt i a tlanh cangmi hna, thlarau nun a nei cangmi hna kan nunnak ah hin hihi kan caah a kan phuahpiakmi hla a rak sinak kha tawi tein van langhter ta ka duhmi si. Salm 41 pakhat palinak ah cun zeitindah a ti ti si ahcun Bawipa nih a hu an huhphenh lai i Bawipa nih a huhphenh lai i a nunnak kha a zuah lai. Ram chungah lunglawm in a umter lai i a ral hna kut chungah khan a kal a kaltak lai lo. A zawt tikah Bawipa nih a bawmh lai i a damter ṭhan lai a ti. Hosi a ngan pahnihnak ah kan hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun harsatnak horkuang cu thluachuahnak kutka ah kan serpiak ṭhan lai. Kan chuh cangmi dum, na misur dum cu kan pek ṭhan lai i cuka hmun ah cun thluachuahnak kan pek lai tiah a ti. Cucu hika zawn ah hin Bawipa nih ṭihnak chung khan an huhphenh lai i him tein an chuahter lai, an kaltak lai lo, an umpi lai ti kha a timi si. Tlawmpal te ka van chim ta, application phun in van chim ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun siangpahrang pakhatnak a ngan 18 chungah kan hmuhmi cu Elijah le Baal prophet hna nunnak kha kan hmuh. Nifatin kan nunnak ah hin challenge zumtu Pathian dawt cangmi Pathian nih a min in a kawh hna i amah nih a dawt i thlarau na kilvenmi hna cungah hin a lengngan sunparnak kha langhter a duh caah thil harsatnak zong kan ton ve tawn. Korin chungah kan timi cu mifel miṭha mi zong nih harsatnak an ton ve ko te. Miding hna zong nih an ton ve ko. Sihmanhsehlaw a dawtmi a mi a fa hna cu an in khawh lo tiang khan an cungah cu harsatnak cu a tlunter bal lo te. Zeicahtiah chuahnak lam zong kha a serpiak hna i chuah khawhnak thazaang zong kha a pek hna ti. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Hika zawn ah hin Elijah le Baal profet hna sinah thil a cangmi cu zeidah a si ti si ahcun Kalmer tlang ah zeidah a rak cang? Hi vei ah Ahab nih a rak uk lio ah hika hmun ah hin ruah a sur ti lo i mangṭam a tlung. Cucu khuaruahhar tuk in a muai in an rak i muai i a celh in an rak celh lo. Kan thi dih ko lai hen hi an ti. Cu lio ah cun Ahab siangpahrang pa nih khan profet hna kha kha lio ah khan an rak dumdawi hna, an thah hna i cu ah cun Obadiah nih khan minung zeimawzat kha a rak thuh hna. Cu lio ah cun Elijah zong hi a rak zaam ve. Cu a zamnak hmun cun Bawipa nih va kir ṭhan law a ti i Ahab siangpahrang sinah na vai, vai langh tuah tiah rian a fial. Cucu zei ruangah Bawipa nih thil khuaruahhar tuah a duh ruangah a si. Zeidah a cang ti si ahcun mipi an ṭamhalnak vialte chung khan Bawipa sunparnak langh ai tim. Cucaah cun Elijah cu a va kal i Ahab sinah a va kal kal ai timh lio ah khan Obadiah nih a hmuh i aw tiah a hmai ah a kun i amah sinah khan lawmhnak bia a chim hnuah Ahab sinah khan thawng a va thanh i cuticun hitin vei ah Elijah cu Ahab he khan an rak i tong. Hi lio ah hin Elijah nih a timi cu Kalmer tlang ah hin hi bantukin fahnak nan tonmi vialte, ruahsur lo na umnak vialte hi nangmah ruangah a si nan timi ah a si lo dakaw. Hi ram chungah profet mi vialte hna nan thah nan nawn hna, nan vei ah harsatnak nan pek hna ruangah Bawipa nih dan an tatmi hna a si nan hngal lo maw a ti. A si kun ahcun nan profet hna, nan Pathian cu cucu a si tak le si tak lo cu profet Baal profet hna kha au hna u law minung 450 kha Kalmer tlang ah rai kan thawi cio cio lai i aho Pathian hi dah a nung taktakmi Pathian cu si ti kha kan langhter lai i cu hnu ah cun Pathian lenhngannak ai phuang lai tiah challenge a rak tuah hna. Cu tikah cun Kalmer tlang ah cun kai i ba kha nannih nih raithawinak hnga dingah caw pakhat i lak u law kei pakhat ka pe u law biakṭheng kan ser cio lai ti an ser i cuka hmun ah cun Baal nih cun 450 nih cun an au ciammam i maw Bawipa kan biakmi kan Pathian Baal Pathian rak chuak ko, kan raithawinak kan lehpiak ko tiah an au. Sihmanhsehlaw zeihmanh nih a rak let hna lo. Kha au rih ko u, nan Pathian cu a ngu le maw si hnga? Zeitindah a si hnga? Au ṭhan rih ko u. Khualeng i a kalkar hlah maw si? Zeitindah a si? Au ṭhan rih ko tiah a fial hna i cu ahcun zeihmanh nih a let hlei lo. Sihmanhsehlaw Elijah nih cun zeitindah a ti ti cu kha keimah caah tuah ne u law Israel miphun lakah 12 in min kha bunhter hna, biakṭheng kha sak i cuka cungah cun caw kha a canter hna. A kam ah ti a toihter hna, zeiti a toihter hna i ciap cikcek in hechet tiah ti an toih. Sihmanhsehlaw a nungmi Pathian cu au i cuka hmun ah cun Bawipa nih mei in a raithawinak cu a rak leh i a kam ah ti ai dilmi kahcham chungah ti ai dilmi vialte zong kha ro dihlak in a liah dih ti kha kan hmuh. Kan biakmi kan Pathian a min thiang ṭhat um ko seh. Cu tlawmpal ah cun Elijah nih thla a cam i kha Ahab siangpahrang ruah nih an hren sualnak hnga lo dingah na rangleng kha i lak law tek tuah, na luat khawhnak hnga an hren lo dingah kal a ti. Le cu le cangka cun ruah sur thawng bantuk kha a rak lai cik khat lo tiah ruah cu a hung hung in a rak sur i mipi hna zong nih Bawipa an thangṭhat ti kha kan hmuh khawhmi si. Nifatin kan nunnak ah hin hi nih zeidah a kan cawnpiak ti? Nifatin kan nunnak ah kan ruah lomi thil kan zawn ah a chuak tawn, kan innchungkhar ah a chuak tawn. Kan pawngkam ah a chuak tawn, kan rianṭuannak ah a chuak tawn. A bik in tutan zongah kan miphun sinah kan ruah lo pi in thil a chuakmi thil hi ruah lengmang ah hin a celh in celh ding a si lomi thil a si. Cu vialte hna cu minung pakhat nih minung tisa nun a simi tisa mihring kan nunnak i a chuak tawnmi mah le mah upat duhnak, mah hlawk duhnak, keimah ka thiam, keimah ka fim i tinak thinlung a umnak hmun poah ah buaibainak a rak chuak i harsatnak a rak chuahnak kha hika hmun ah a langmi si. Cucaah cun tuchun ah tuzan caan ah kan rak relmi tlang hna cu ka cuan i bawmhnak khoika in dah ka hmuh lai tiah tlang hna cu ka cuan hna ti. Sihmanhsehlaw khoika hmanh in cu bawmhnak le cu luatnak kan timi cu ka hmuhmi a um lo i a nungmi Pathian sin lawnglawng in ka hmuh khawhmi a si a ti. Tuzan caan ah van chim ka duhmi cu zeidah a si? Nang le kei nih kan innchungkhar buaibainak kan ton caan ah nu le va karlak ah nu le fale hna karlak ah pa le fa hna karlak ah kan innchungkhar harsatnak kan ton tikah hin zei bantukin dah hihi phisin kan timh i chuah kan i timhmi a si. A caan ahcun Mirang holh a thiam deuhmi kan ti hna kan panh caan hna um ko lai. A caan ahcun anih deuh hi counseling a thiam men lai, a hawi ṭha deuh tiah kan sawm hna um caan ko lai. Sihmanhsehlaw a ngaingai ti ahcun nangmah le keimah tu kha Pathian sinah khupbil in Bawipa nangmah sinin dawh hi vialte hi luatnak kan hmuh khawh a si hi tiah kan nunnak kan pek kan chanh hnuah Bawipa sunparnak ai langh ding a rak sinak kha a kan cawnpiakmi si. Bawipa sin lawnglawng dawh fale karlak zong an teinak a um dingmi a rak si cu. Luatnak a rak um dingmi si. Cu lawng si loin Bawipa nih a ka runven i ai ngilh bel lomi Bawipa nih a ka umpi a ka runven kan timi ah hin nifatin kan nunnak an a ngaingai ti ahcun a caan ahcun bia ṭhalo kan chim dingmi kan hmurka zong hi Bawipa nih a kan ven piak lo ahcun ṭih a nung taktakmi dawkaw a si cu. Chikkhat nu le va karlak ah keimah maw kan van i ti i za cang ko seh kan timi kan dawt kan dawt tuk e ti van chim dingmi kha si loin za cang ko seh kal ti i kaa hnih khat kan chimmi te pawl hna zong chungin a kan vengtu taktak hi kan zumhmi thlarau nih nifatin kan nunnak hi a kan ven lo ahcun ṭih a nung taktakmi a si. A ngaingai ti ahcun kan fale hna zong hi kan vuak hna lo zong an thinlung hliam khawh a si cu. Nifatin kan nunnak ah hin nangmah le keimah nih kan ve kan member chung zong ah pakhat nih ah siapa ka fale i aw ka van cawnpiak hna i aw bek bak tian van ka leh ah a celh in ka celh lo cu ti. Khakha an ka leh bia ka chimmi an ka leh tiah ruat hlah. An duhnak an chim ve mi a si ti tu in ruat law na ngaihthiam khawh lai he ka ti. Cucu a hmaan cu aw. Kan fale kan duhnak rumro in kan chimh hna le an van chim ve tikah zei ruah na ka leh kan ti. Kanmah lila kan thin a hang tawn khakha Bawipa zumtu hna innchungkhar hruaitu ah Bawipa nih a kan thlahmi minung nu le pa thluachuah kan pekmi kan si kha i hngal in kan tonmi thil kha kanmah duhning si loin Bawipa duhning tun a cawnpiakmi kan si ding tu hi chungkhar luatnak a duhtu kan Pathian lamhruainak a rak si. Ahodah kan i bochan tawn? Nifatin kan nunnak ah hin a ngaingai ti ahcun kan ram buainak zongah CDF Supporting Committee pawl nih hriamnam a tomtom in an phurh lai i cu tikah cun kan tei te la tiah kan ruah men hnga. A si lo. Kha dirhmun a kan chiatu lila zong kha Bawipa a si philh lo i Bawipa sinah lawmh bia tu kan chim ding a si. Nangmah le keimah zong kha san ka tlai ve. Hi dirhmun ah Bawipa nih a ka chiah ti i Bawipa chiahmi chiah hnawhchan minung kan sinak kha kan i hngalhfian i cu nun in kar kan hlan tikah tlam a tlin tikah kanmah lila zong Bawipa sinah kan i lawm ve lai. Hriamnam lawng kan chonh i kan thawhburnak lawng kan chonh ahcun tlam a tlin lo tikah kan thin a hang sual lai. Sihmanhsehlaw kanmah tuahnak, kanmah nih ruah khawhnak si loin kanmah ruah khawhnak pin lei ah, kanmah humhimnak pin lei ah ai phuang tawnmi Pathian a si hi a zungzal kan hngalh ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Lai lei mi Pathian nih kan bia kan ngaithiam sehlaw kan nu le kan pa cio, kan u le kan nau cio, nanmah nih nan kan kuat lo ahcun ei lo in teh kan um ko la ti an chim tawn lengmang cu. Hi zong hi a poi ngai ka ti. A haltu lei zong nih nanmah kan in bochan ko nain nanmah kuat lo ahcun ei lo in teh kan um ko la kan timi bia hi biadawh ngai a lo nain zumtu hna bia a si lo. Bawipa nih nanmah hi bawmtu dingah an chiah caah nanmah hi kan in bochan ko hna hi ti tu hi a ṭha deuhmi si. A kuatu lila zong nih. kan kua ti hna la lo ah nan um tu hi a ti ngam ding kan si lo. Bawipa thawng in daw nanmah harsat caan ah bawmtu ah hika hmun ah ka phak cu. Bawipa sinah i lawm ko hna sih. Nan har caan zong ah no keimah ka si lo cu Bawipa nih dawh an bawmh hna cu ti tu hi kan hman tikah Bawipa nih sunparnak a co i chungkhar pakhat le pakhat karlak zong ah dawtnak a ṭhang. Cu nun cu Bawipa a pemh cangmi thlarau a neimi hna hmurka a kan venpiak ning a si. Kan thinlung Bawipa nih a ven ve nun kha kan hman tikah sunparnak ai langh tawn i kan pawngkom caah ti le rawl a rak sinak kha langhter. Isaiah 41 ah a ṭhawngmi hna zong kha an bak caan a um i mino mi hna zong kha an ba tawn e a ti. Sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi cu mupi bantukin thazaang thar an la ṭhan e a ti. Tuzan ah hla kan sak bantuk khan harsatnak le vei zatlak puicimnak le chimchiatnak le soiselnak lian deuhdeuh ko hmanh sehlaw Noah le a chungkhar cu ruah a sur tam deuhdeuh ti a lian deuhdeuh sihmanhsehlaw sang chin lengmang ah Bawipa nih a cawi hna. Hallelujah! Cucaah cun zumtu taktak ahodah ka si ti kha kanmah le kanmah i check caan a cu. Thinhan caan ah lungretheih caan ah chimceih ka vei mi nih chimchiat kan ton caan ah mi nih soisel kan ton caan ah kanmah sinak in ah phunphun khi a ruatmi si loin Bawipa thawngin hi cu teitu ka si cang ti kha aa fiangmi kan si lawnglawng ah kan nunnak ah Bawipa ai lawm lai e kan hngalh loin kan pawngkam a ṭhang lai e kan umnak zong kha a ṭhang dingmi a si timi kha van chim ka duhmi si. Nifatin kan nunnak ah Peter nih zan khuadoi te sur a chep. Nga in a pawi cawmmi si. Nga a hmuh lo tikah zeitluk in dak a lungfah lai. Lungdong in sur a suk lio caan ah Bawipa nih a rak fuh i a thuhnak le na lawng kha rak ṭhial law hi kan rak chep ṭhan tuah ti. A cheh ṭhan tikah cun khuaruahhar in lawmhnak in an khat ti kha kan hmuh. A ngaingai ti ahcun tiva khan si lo. Bawipa bia cung tu ah a lungdongh hnu ah bia chim a ngaih i nawl a zulh i sur a cheh ṭhan tikah hlawhtlinnak a hmu. Cucu zumtu hna nunnak Bawipa langh ai duh ning a si. Arkhuang lei ah awlokchong vansang in pa fapel hmelpalh hrawng ah lawng cungah an um. Jesuh Khrih rak ṭa i na sinah ka ra ve lai a ti. Peter nih a ton bal lomi cu hnu zongah a ton ṭhan ti lomi ti cung i a kal khawhnak cu Jesuh Khrih nih rak ra ti i a bia cungah zumhnak in kar a hlan tikah Peter cu ti cungah a rak kal kho. Tuanbia zeitik hmanh a ṭial bal lomi tuanbia thlarau nih a ṭialter. Jesuh Khrih nih a ṭialter. Cucu ti cungah a kal si loin Jesuh Khrih bia cung tu ah a kal khawh tu kha rak si. Tuzan caan ah bawmhnak khoika dah kan hmuh lai, luatnak hnangamnak khoika dah kan hmuh lai ti hi a lamkip in minung sinak in kan cawlcang tawn nain bawmhnak kan hmuh taktaknak, luatnak kan hmuh taktaknak, hnangamnak kan hmuh taktaknak, dindeinak kan hmuh taktaknak cu a liannganmi Pathian sin lawnglawng dawh a si hi. Zeicahtiah kanmah nih kan ṭuan khawh, kanmah nih kan zumh khawh, kanmah nih kan tuah khawhnak nakin kan i bochan khawhnak nakin a lian deuhmi a dawtnak in a kan daw zungzaltu ai thleng bal lomi kan Pathian a si. Kan tonmi harsatnak nakin a dawtnak a ngan deuhmi dawtnak in a kan dawtu kan Pathian ah hin zungzal in i lawm ko hna sih. Zungzal in thangṭhat ko hna sih ti kha tuzan caan ah kan chim khawhmi si seh law Bawipa nih kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh.